Hai ripengrang, soasan na·simang membership-o join ka·na gita changjengamo. Iani gita dake da·o na·simangna on·na gita miksongenga. Ba ia video na·simangna membership-o join ka·anira dake tariatna gita miksongenga ne. Da·o na·simang name dake nirangbo. Jekon ino membership ra·na skangde ong·aha, da·o na·simang video-ko name dake step by step ong·e nina gita jotton ka·bo ripengrang ne. Ong·jaode na·simang badiaba, maioba mistake ong·naba donga ne. Uni palo dake, da·o na·simang membership-o join ka·na sikgiparang, da·o na·simang ia video-ko nirangbojok, na·simangna jekon tariatna amenga inengba miksongeba da·o na·simangna ino tariatna gita miksongenga ne. Da·ode, na·simang badia Gmail account-o na·simang membership ra·na gamo. Da·o anga iano dingtangmancha gital Gmail account kuligimin donga, mairokom ong·gipamo. Da·o ino na·simang select ka·bo an·tangtangni maibako, ian mai agana, Gmail account-ko mo. An·tangtangni Gmail account-ko select ka·bo iano, badiako na·simang select ka·na gamo. Da·ode anga ian ong·aia, mairokom ong·gipa ino na·simangna ino membership ra·emingba na·simangna join ka·e mesokatgen ne. Da·ode iano na·simang YouTube-ko open ka·engon, angade mamingkoba search ka·aba dongkujajokanamo. Da·ode ino search ka·gipao, anga an·tangni YouTube-ko, an·tangni channel-ko open ka·gen, ian EM Tier Support mo. Da·o ino first-gipa level, first-gipa kosako na·simang nikna gita man·jok, ian sokbako nikna gita man·engabamo. Uni gita dake anga iko select ka·gen, ia an·tangni channel-ko mo. Da·ode iano na·simang nikna gita man·enga, logo-ko anga sikdepgen. Logo-ko sikdepani ja·mano, da·o na·simang nikna gita man·enga, maiko maiko nikna gita man·enga, iano kali ge·bongasa mangmang nikna gita man·engabamo. Tangode na·simang join ka·ao nikna gita man·gen, jekon na·simang skienga, join ka·ani dongaha, da·o iano ge·sa mo. Badia badia. Iano ge·sa, aro ino ge·sa, uni ja·mano ianoba ge·sa, aro inoba ge·sa, aro ino ge·sa. Baidake donga, ian ge·bonga dongabamo. Baidake donga, ge·bonga donga. Da·o iano ge·bonga dongako na·simang nikna gita man·enga. Uni palo dake da·o na·simang ino member-ko nikna gita man·engabamo. Join ka·aniko, iano join ka·aniko nikna gita man·engabamo. Iano join ka·aniko nikna gita man·enga ine aganengon. Da·o na·simang iano join-ko sikdepatgenchim ong·ode ong·aha. Iano na·simang dingtangmancha level-ko nikna gita man·gen. Badia level-o join ka·na sikamo. Ian first-gipa level-o na·simang nikna gita man·enga. Level 1-o ian 59 jasana aro minggipinara ong·aha. Ia video-koba tango anga mesokatgen. Ia video-koba ong·aha membership, je jerang membership-o join ka·engabamo, uarangsan nikaigen ne ia membership-ni video-kode ne. Uni palo dake da·o iano jekon na·simangna anga mesokatenga. Ian member-rangna video-ko tarigipa video-sa ne. Iano click ka·genchim ong·ode ong·aha open-ba ong·joa ripengrang ne. Uni palo dake dala mariako na·simang nikna gita man·enga, chone dala mariakobamo. Da·ode iano level 1-o iano nikna gita man·enga. Baida baidako na·simang nikna gita man·engabamo. Ia level 1-o 59 aro minggipinara ong·aha. Minggipinara ong·aha iano level 2 mo. Iano level 2-ko nikna gita man·enga. Da·o ia level 2-ra ong·aha baita. Level 2-ra ong·aha 299. Aro level 3-koba na·simang niangbo. Level 3-ko nigenchim ong·ode ong·aha iano baita nikna gita man·enga. Iano 599. Ian level 3-o FC number. Aro minggipinara ong·aha. Ian last-gipa mo, level 4. Ia level 4 last-gipaora ong·aha, VIP guti ian 3999 mo. Da·ode na·simang join ka·gen badiano chanchinaba donga mo. Da·ode iano skanggipa na·simang iano join ka·ani button donga, iano join-ba mo. Ia join-ko nikna gita man·enga, iano join-ba mo. Iako sikdepna gita nanggen. Da·ode na·simang nirangbojok, da·ode na·simang iano back ka·angbo. Back ka·angani ja·mano na·simang ian skanggipa na·simango online payment ka·ani, PhonePe dongama, ma Google Pay dongama, ma Paytm dongama, ia na·simang chuligen apsan ne. Da·ode anga iano, ian PhonePe donga, na·simang nikna gita man·engabamo. Ia PhonePe-ko anga click ka·gen. PhonePe-ko click ka·engon, da·obatai anga iako da·o na·simangni mikkango proof-ko mesokanggen. Ian da·obatai anga iano PhonePe-ko on ka·genchim ong·obani ong·aha. Skanggipade ong·aha. Na·simangna maiko mesokna gita sikenga. Ian na·simang skanggipa Play Store-ko open ka·bo ne. Play Store-ko open ka·bo, ia Play Store dongabamo. Anga jaksi mesokatangenga. Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·ani ja·mano, da·o na·simang kosakchi jakrani noksiko logo dongabamo. Ia logo-ko sikdepbo ne. Ia logo-ko sikdepo na·simangni Gmail account badiao select ka·na gamo. Badiachi, badia Gmail account-chi na·simang select ka·na ga, iako click ka·bo ne. Da·ode angade da·sio na·simangna YouTube-oba anga na·simangna mesokataha. Ian mairokom gipa anga iano Gmail account-o angade ong·aha iano membership-ko ra·gen ne. Da·ode ia Play Store-oniko na·simang logo-ko sikdepbo. Da·ode ian skanggipa ian Play Store-ko anga back ka·genok. Back ka·enba da·ode anga PhonePe-ko open ka·tainok. PhonePe-ko open ka·ani ja·mano, da·o anga na·simangna proof-ko mesokanggen, da·o na·simang name dake nirangaibo ne. Anga ino lock-ko kuliatkuna, da·o na·simangni mikkangon maming neng·nikani dongjoa, mesokangaigen na·simangna ne. Iano jekon na·simang nikna gita man·enga. Anga lock kulijok, Da·ode na·simangni PhonePe jakkalgenchim ong·ode mo. Na·simang PhonePe jakkalgenchim ong·ode iano recharge and bill ineba sea dongaba mo. Iano na·simang nikna gita man·gen. Na·simangni phone-o, na·simangni online payment jakkalgipa PhonePe dingtang, ian Google Play dingtang ong·naba donga ba Paytm dingtang dake mesoknaba donga mo. Iako sikdepataibo. Uni ja·manode na·simang iano Google Play-ko nikna gita man·engaba mo. Ia Play Store-ni logo-ko nikna gita man·enga, jakrachipak mo. Iako click ka·bo. Iako click ka·ani ja·manode da·ode na·simang nikna gita man·enga. Anga iano baitako choose ka·gen. Ian anga level 1-o na·simangna join ka·enggimin mesokatgen. Ian anga 59-ko recharge ka·gen ne. 59-ko recharge ka·gen. Play Store-na skanggipa Google Play-o na·simang recharge ka·bo ne. Da·ode anga iano recharge ka·atenga 59-ko ne. Da·ode na·simang nikna gita man·enga. Anga iano pay ka·atgen. Pay ka·atengni ja·manode na·simang iano lock-ko bi·enga PIN-ko mo. Anga iakode na·simangna mesokatjawa ne. Da·ode anga iano PIN-ko on·atjok. Da·ode iano right chinko on·atnasan nangaiha ne. Da·o iano payment ong·aha, 59. Anga jekon recharge ka·aba mo. Da·ode 59 jekon anga recharge ka·a iano na·simang nikna gita man·aha. Uni ja·mano, da·ode na·simangni recharge ka·anio, ian nike sokbagen ne, PIN number ne, jekon 2BLJTG3Z, ian nike ia code-ko na·simang nikna gita man·gen ne, joljol recharge ong·ani joljolko na·simang gat ka·kunabe ne. Na·simang recharge ong·aniko joljol gat ka·kunabe, dakemingba na·simang iako copy ka·e ra·bo, ia copy ka·ani option dongaba mo. Iako anga copy ka·aha ne. Da·ode copy ka·na changgija, sawa sawa copy ka·na changgija name dake screenshot ka·e rakkibo. Na·simang screenshot ka·e rakkiongba altua, indiba angade copy ka·e ra·jok ne. Da·ode anga back dakanggenok. Anga YouTube-ko open ka·genok ne. Back dakengba YouTube-ko open ka·genok. Jekon anga na·simangna an·tangni channel-ko anga na·simangna membership join ka·engba mesokatenga. Da·o iano logo-ko sikdepgen. Logo-ko sikdepani ja·mano iano join button-o sikdepgen. Join button-o sikdepani ja·manode ia 59-ko anga recharge ka·gen ne. Ia 59-ko anga membership ra·gen. Skanggipa ong·aha na·simangna iano membership seako nikjawa ne ripengrang ne. Da·ode nikjengaba mo. Ian home-ko nikna gita man·enga, video-ko, short-ko, live-ko, aro ia post-kosan nikna gita man·engaba mo. Da·ode ia join segiparang ong·aha, join segipaba gimagenok ne. Da·o anga join ka·engba na·simangna mesokatgen. Aro iano home, video, short, live, aro iano post mo. Da·ode na·simang iano membership-koba nikna gita man·genok ne. Jekon membership segipakoba. Da·o na·simang iano join seako nikna gita man·enga. Da·o join ka·ani ja·mano ong·aha. Na·simang nikna gita man·jawa ne, anga iako join ka·aniko sikdepatenga. Da·ode anga iano level 1-o ian 59-ko anga join ka·e mesokatgen. Iano join ka·gipao na·simang join ka·na gita man·gen. Sikdepataibo aro minggipin ong·aha. Ia video-koba na·simangna anga mesokate, wate mesokatgen ne. Indiba da·ode jegitaba step-o open ong·kujenga mo. Uni palo dake da·o na·simangna iano join ka·a sea dongaba mo. Ia join-ko sikdepataibo level 1-o mo. Sikdepatenga anga. Sikdepatani ja·manode, da·ode iachi na·simang nikna gita man·enga, ia redeem code mo, Play Store-ni redeem code. Da·ode iano jekon anga copy ka·e ra·ahaba mo, iako sikdepatbo, paste dakataiboha ne. Da·ode redeem-ko sikdepataiboha, jekon na·simang nikna gita man·enga, ka·magipa mo, tangsikko. Iano sikdepataibo. Dakemingba da·ode iano confirm-ko aganenga ne, confirm ka·atgen anga. Da·ode iano nang·ni ia maibako, ian country-ko, country de country India ong·engaba mo. Aro ia state-ara ong·a, state ian Meghalaya-ko, na·a Meghalayani ong·ode Meghalaya choose ka·bo, Assamni ong·ode Assamniko choose ka·bo. Na·a badia Assamo dongengama, Meghalaya dongengama, ia an·tangni choose ka·bo. Anga ia Meghalayako choose ka·gen. Da·o nikna gita man·enga. Jekon angni channel-ni Gmail account-ni bimung ong·kataha, mo, mairokom, aro minggipinara ong·aha, ian country de ong·aha India, aro state Meghalaya gatjok. Da·ode iano mai dakna nanggen, ia continue-ko sikdepataiboha ne. Continue-ko sikdepatengaha anga. Da·ode, nibojok, jekon anga Google Play Store-o, ian Google Play-o anga 59-ko recharge ka·aba mo, da·ode iano subscribe ka·ani option-ko mesokengaha ne. Ianike ia subscribe ka·gipa button-ko na·simang nikna gita man·gen, iako sikdepataibo. Sengbo ne, processing ong·enga. Dakemingba da·ode, iano maiko choose ka·gen chanchinaba donga mo. No thanks-ko on·ataibo ne. No thanks. Iano da·batai ianoba na·simang no thanks-ko on·ataibo. Da·ode subscribe ong·ainok ne, join ong·ainok ne membership-o. Iara. Da·o na·simang nikna gita man·engahaba mo. Dakemingba da·o aro mesokna anga mikkang dongkuenga. Mesokna anga dongkuenga. Na·a ia channel-ko subscribe ka·e rakkibo. Ja·mano angni video-ko sandina nangjana dake mo. Gital mande ong·ode subscribe ka·engba rakkibo channel-ko ne aro like ka·bo mo. Aro nang·ni ripeng skarangna ong·aha share ka·bo. Jejerangan membership ra·na gita am·enga mo. Da·ode nina gita man·genok. Da·o iano na·simang nikna gita man·enga, anga iako sikde batenok ne. Ia ka·mani jakrani, ian ka·machipako sikde batenok, niangbo. Da·ode nibo ripengrang ne. Maiko nikna gita man·aha. Da·si ianode join sea dongachimba mo. Da·ode membership ong·aha. Da·o na·simang nikna gita man·genok jekon anga post ka·enga mo. Jekon anga post ka·enga membership-o. Iano iani video-ko nina gita man·gen. Jekon level 1, level 1 rarasa, jekon anga level 1-o join ka·jokona mo. Da·ode level 1-ko rarasa nikna gita man·aiaba mo. Da·ode da·si video-ko ra·a ong·aha. Da·si video-ko nina gita man·jaba mo. Da·ode nibo anga open ka·e nina gita man·aha ne. Ia nibo ripengrang ne. Ia nibo. Angni membership-o join ong·e dongenga mo. Angni membership-o join ong·e dongenggiparang. Da·o na·simangna ia video-ko anga dingtangmancha tariatenga na·simangna. Ian dike nina man·a ne. Iade ong·aha jejerangan membership-na join ka·enggipa uarangnasa video-ko taria ripengrang ne. Da·ode na·simang nikna gita man·aha, da·o batai anga gat ka·emingbani ong·aha, search ka·e mesokatna. Iano anga YouTube-ko open ka·enga. Dakemingba da·ode anga iano search ka·gen, an·tangni channel-ko ian search ka·enga. Da·o iano logo sikde batenga. Logo sikde bata da·o nibo join gipaode ong·aha dongjajok. Aro iano line-koba nibo, home, video, aro short, aro live, aro post, uni ja·manode mai ong·katako nikna gita man·aha, ia membership-ba re·bajokba mo, ia membership-ba re·bajok, ia nike nikna gita man·a ne. Dakemingba na·simang comment ka·pachina, changama, changjama, changkuja ong·ode name dake video-ko nibo na·simang chu·gimikko nikna gita man·enokba ripengrang mo. Uni palo dake da·o na·simang maiba gamchatani ong·engchimode, channel-ko subscribe ka·bo, gital mande ong·engchimode, aro like ka·bo, aro nang·ni ripeng skarangna ong·aha share ka·bo ripengrang ne. Da·ode na·simang nikna gita man·jok, jekon anga iano na·simangna proof-ko mesokatjok mo. Ia nike na·simang join ka·aniko dakaibo ripengrang ne. Mitela na·simang chakchike angni video-ko nianina.